oleme tulnud Tallinna Lilleküla gümnaasiumisse ja täna teeme intervjuu Lilleküla gümnaasiumi riigikaitseõpetaja ja siinsete noorkotkaste juhiga Argo Kiviga. Tervist! Kuidas te nagu üldse sattusite meie kooli? Läbi kehaliskasvatusõpetaja Meelis Rummi, mis siis tulis õpetaja. Tema nagu suundis siia tulla. Suundus on mõistlik ja miks mitte proovida kätte õpetajana. See on minu algus hakkame. Eelnevalt käisime kõige pool palli siin koolis mängivaks, seda kui selline vana saal oli ja Jaan Vaas oli, siis praegu direktor oli veel selle ajal keskus. See on see esmane kokkupuude seal Lilleküla gümnaasiumiga. Ma ei tea. Kaua te siin nüüd kokkuvõtvalt töötanud olete? 4 aastat on täis olema. Kas nagu koos noorkotkastega või riigikaitsega? See siis koos nagu seda loodud, kõige hiljem, kõigepealt riigikaitsega. Nüüd küsimus, et kuidas on nagu teada, et see noorkotkaste juhtimine ja riigikaitseõpetaja on põhiliselt kõige nagu nii-öelda vabatahtlik töö, selle eest väga palka ei maksta ja teatavast eestlases just, kes nüüd nagu ilma palgata mitte midagi ei ole mõnest tegema, et miks te siis veel tulite siis ikkagi? Tegelikult taotlus, et viieks siis ütlen, et kuidugi prioriteedid on paigas ja kõike asju ei peagi proha hästi just tegema. Aga ütlen õpetaja puhul just see ka, et kogemused ja ma loodan ikka, et suudan teile õpilastele ja õhtistele kedasi anda ja tutvustada nagu ka riigikaitsepool kaasavalt ka sõdurite elu, et selle on võtta muu. Te pelgaks nagu ka ajateenistust. Kui te töötate ka seal kaitseväes, kellel on te seal töötatud olete? Töötasin kaitseliidus ja olin noorte instruktor, siis tegelesin töötatud noortega. Okei, et te olete ka noortega töötatud? Jah. Et nagu otsiselt hoobitsa peal ei ole olnud? Ei. Et tulen lihtsalt läbi erinevad kursused siin meie kaitseliidus struktuuris. Mida te nagu peale kooli veel teete? Peale kooli? Jah. Siis tööalased? No, hobi. Muidugi sportkeegel. Siis põhja siit. Olen teenumine, nii palju kui tehnist oma. Jooksmine, kujumine, ratas. Ikka sport, rohkem ikkagi sport. See on töötanud 4 aastat. Mis on 4 aasta jooksul kõige meeldejäävaks hetkedeks ja üleüldse klass? Mis on kõige meeldejäävam klass olnud? Ikkagi kõige esimene. Kõige esimene lend, mis siis möödne aasta lõpetas, 12-kondikud lendid ikkagi esimene. Ja see kui sõike meelde jäävad seiklusi ka nendega on nagu sõike, et nagu sõike väga, nagu jääb meelde jäävad seika. Jah, painkogi söömised minu juures. Kindlalt äge. Aga aitäh intervjuest ja oli meeldiv. Jah, aitäh sulle ka.